Ti Masakbayan. Ti napalabas, napuran ti balay ni Adelfa, kat awan pulos kagawaan na naisalbarda iti kabsat na. Kabayatan na, namuan ni Miguel tinapasamak ka ni Adelfa, kat dagos na nga rod as sinapol da itoy. Kastaunay tiragsak na, idi nakita namanen ni Adelfa. Iti sabali a bangir, nagpasugnod ni Deya, gaputasan nga insurot ni Miguel, iti ipapan na iti ayan ni Adelfa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluhan. Idolo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak kayat timangan, Papa. Apay ngamin ati nakinsurot iti papan mo iti ayan ni Tita Adelfa. Pasensya kan, anak. Sa nabale, mapantan tumanin iti ayan ni Titam Adelfa. Ne, Adda umawawag iti cellphone nyo. Kat ni Tita Adelfa ti umawawag. Siyangkot ti mangsungbat, Papa. Hello, Tita Adelfa. Hello, Deya iha. Ada ka dito ni Papam. Anya tinapasamak kada kayo, Tita. Apay ngagsangsangit kayo. Mabit lang, yawat ko kan ni Papa to'y cellphone. Papa, kasarita na kayo kano ni Tita Adelfa. hello, Adelfa. Apay nga agsangsangit ka. Anya tinapasamak. Pangaa si Miguel. Umay ka kumaditi balay. Kasapulak ti tulong mo. O sige nga rod, mapan kami adagos dita kanedeya. Itamot laan. Nagdardaras damanong Miguel Candeya, api manaw. Apay nga ta? Kaslaad da emergency ga po iti panagdardaras da. Adda nga ta napasamak ka ni Adelfa. Damagak tulaangan ni Manong Miguel, apaman ang makasangpot da. Agrobatakit din. Tamapanak matan iti trabaho. Kunaklakid din no adadakas ang napasamakan ka. Gaputag sang sangit ka mat nga imawag kanyak. Pasensya kan, no pinagdanag kayo kanideya. Mabuti nga kami nandito eh. Ang mga noon niya pa'y timaramid kanyak ni Manong Jordan. Awan anyaman na, Tita. Kinapudno na. Kaya't kayo ang makita. Limot ngamin, Papa. Di anak insurot, iti may ditoy. Anya ka dit inaramid kan ka ni Jordan. Sapsapulan na ti kwarta kanyak. Tinaglakwan ti sanikwa day di papa iti probinsya. Diyak mo't ammo no anya tinangusaran day di papa iti day di kwarta. Impagarup ni Manong nga iduldulin ko. Iso aday jay, pinangtaan na. Mabuti nga kun kwa na. Kaputa sa baalin ti ugali na. Nasubraan ngamin iti panagusar na iti may parit nga agas. No kayat mo, sumurot kan kada kami iti panagawid mi di balay. Iti kasta, komportable ka iti pagyanan. Kun nataltalgad ka pa ijay. Rafi, honey, anya nga tanong mga lata pa iti may sa ang babaunan dito balay. Marigatan ngamin ti babaunan, gaputa agbantay iti anak ta. Aglaba, kan agluto pa iti aramidin na. Mabalin lata matani. Sikat makamu iti na itabanag. Awagak ti kasinsin ko iti probinsya. Damagak, no adam amo na akayat na ti agpaay akas babaunan. Sigurado na lang nga nasing pati babaunan nga irekomenda na ano bilang. Tapno saan akaasi ti kadwa na. Amangan, no agsadot-sadot. Saan mat siguro nga agirekomenda day dyan? No amo na anaalas ti ugali na. Gaputa mabain ka data. Hala, awagan to ti kasinsin mo. Barang nga masapulan na, akadwata dito'y balay. Welcome to our house, Tita Adelfa. Kamaudyanan na. Dito'y kayo matlangan balay nga agnaad. Komportable kayon iti pan naturog yo dito'y. Agyaman nakiti pa ng pasangbayo kanyak dito'y balayo. Deya, Miguel. Ngam,
Saan ka di nakababain iti kabsat mo a doktor? No, dito yakon nga agnaed. Saan? Awan parikot ka ni Carmina. No dito'y ka nga agnaet. Maragsakan pa'y kid di dayjay ah. Gaputa may samot dayjay, amangid idulukan ka idi. Umay kayon, tita. Isurok kada kayo ti agbalin asiledyo. O sige, iha. Sikapay lang ti makamok ni Tita Adelfa. Ta siya akong ti agluto iti makan. Apag isong tumatan, no sumangpat ni Titam Carmina. Manong Miguel, iso ka din dayjay ni Adelfa? Ti sikat as singer, idi? Wen, Carmina ading ko. Pasensyakan no saan ko anay bagakan ka, adituin nga agnaet. Napang amin ti kabsat na anay gumon iti maiparit nga agas. Mabuteng, gaputa amangan no anya pa'y ti maramid dayjay kan kuana. Awan mo't parikot no dito'y nga agnaad. Total, datayo lang matyada dito eh. Nakakaasim at gayam tinagpanagan na. Danda ni Jack pa'y nailasin. Gaputa sa balin tilangan na ita. Kimutong. Nalabit aga po iti nalaos nga stress. Isu akas taitan ni Adelfa. Naimbaglangan, tada ni Deya ang makasarsarita na. Naisum ngamin kadagiti ubing ni Adelfa. Naglaing ka talaga nga kanta, Tita Adelfa. Saan laday ta? Nalaing ka pa'y nga gitara. Agyaman akdeya. Amom ka di atunggal ada parikot ko. Kan uray no malmaldayak. Agkanta aklaeng. Mapukawan dagiti anyaman amarikriknak. Nangag ko, wano, nabuyak iti YouTube dagiti kantayo. Nagmamayat dagiti lyrics na. Tita, mabalin ka din nga isurudak nga gitara kan agkanta? Ay, sige iha. Awan parikot iti dayta. Numalpas ti klasem, isuro kanto nga agkanta. Kan saan la dayta? Tulungan ka pa'y kadagiti assignments mo. Sige, mapan kami kanila dito balayo inton bigat. Okay, bye Ninong. Ni ka din Ninong Miguel, ti kinasaritam iti cellphone mo, honey? Wala ni. Mapanta ka nung di balay da inton bigat. Apay, ada ka di okasyon, tagaw amis. Awan, adala ka nung kaya't nangayam amo ka data. Di na ba't imbaga? Surprise ka no? Ni Ninong Miguel at talaga, naasam iti sorpresa. Rabiin, Adelfa. Ang umanda ka pa lang dito'y veranda. Sa anak pa'y ngamin ang makaturog. Iso nga agpapaangin akpay laang ditoy. Mabalin ka din nga agtugawak iti ahabay mo. Sige, agtugaw ka. Amom, Adelfa. Nakaragragsakak. Gaputan nakita ka manen. Miguel, Aklunag. Damo pa'y lang ang nakita ka idi iti restaurant. Naidumduman tiriknakan ka. Iso na lang tamabainak. Gaputa sikat kakat nga roda singar. anya? Iso at tinulungan ka idi iti concert mo. Gaputa kayat ko nga ipakita di pa nang suportakan ka iti music career mo. Ket iti naudi pa nagkita tayo di may sa recording studio. Kinid daw ko iti apo. Asapay kuma, tasikat ti agbalin ang katakunay-nay ko iti biyag. Miguel, Kalaat anaputad ti komunikasyon ta. Kunak no di ta nagkita. Kat pagyamanak unay dayto agundaway. Tanay bagakkan ka, ti puno arignak. Yes! Anya day tadi Apay nga gargarigig ka. Baka pakigtot ka mat.
no nakigtot kayo, tita? Naragsakak lang amin. Gaputadan awagak iti mama. Anya? Asino nga iti awagam iti mama? Asino pa ma? Di ni tita Adelfa? Ha? Nangag ko ti saritaan da kan ni Papa ijay veranda iti rabii. Imbaga ni Papa tipod no arik nanakan ni tita Adelfa. Finally, agbalin kamin a complete and happy family. Agyaman na, tapinat ganyo ti awis ko, nga agsasango tayo dito'y balay. Leia, Rafi. Siyempre mat aninong. Kaano pa pinaida kayo? Kunaklakit din no asino ti ibagbagayo ka ni Rafi ngayam amuyo kada kami. Nimot gayam Madam Adelfa a singer. Wen, kat dituyin nga agnad ni Adelfa. Gaputan na uram kat nga rod ti balay na. Adelfa, iso dagiti anak ko iti bunyag. Daleya ken Rafi. Maragsakan ak unay, amakam-am mo kada kayo, Leia. Rafi. Ala, mangan kayo laeng. Saan kayo nga agbabain? Adu pa'y tinakasaga na amakan a pagsasangwan tayo. Miguel! Miguel! Sa dino ti ayan mo? Apay ka di apampanawan naklatan na kanayon. Miguel! Adak lang ditoy. Apay ka di nga agpukpukaw ka. Kasano, kat baybay anak mo't latan. Sanak pa'y nga inikan iti makan. Talaga ka di abaybay anakon, ha? Di nakon kayat nga agnaad dito'y balayo. Apay ka din akas tati ibagbagam. Saan ka matabaybayan Kan maysa, kalkalpas mula ang anangan. Kadwampay ni Deya. Ha? Kasta ka di? Ay, wan kayam. Malagip kon. Kaduak pa'y ni Deya, anangan itay. Una din ko. Kalat ang nagbaliw ni Adelfa. Kanayo na naman naglilipat. Saan nga ta nga addan demensya ni Manang Adelfa? Iso akas tati aramid na. Diyak amo. Nubilang man taaddan demensya ni Adelfa. Diyak tulat tabaybayan. Ay wanak, aging ka kabaalak. No kasapulan nyo titulong, adda aklaan dito'y, manong. Ibagayo laeng, ta si dada anak at tumulong. Mama Adelfa, at tuyin ti prutas akanan nyo. Siya kon tinangyag, taada ngamin napanan ni Papa. Sa dino ka di tinapanan ni Papam iha. Ijay pasdak, Mama. Ngam, kuna na nga agsublimat la adagos. Amom, Deya iha. Napintas ka. Naglaing ka pa yun ngagkanta. Inton dumakkel ka. Agbalin kanto kumamot a singer akas kanya. Siyempre, Mama. Nalaing kayo nga minamang isuro kanya. Nakaragrag sagak unay. Gaputan na sing patinagbalin a mamak. Nalaing pa'y ngagkanta. I love you, Mama. I love you too, Deya, anak. Kumusta ni Mamam Adelfa? Deya, iha. Saan na ka di sinapsapol? Saan mat, Papa? Adda iti siledyo anak kaida. Inikak iti prutas itay, kat kinan na. Nasayat nga rod no kasta, iha. Kanayon mulat ta kumakasarsarita ni Mamam. Iti kasta, malipatan na ti anyaman aparikot na. Kastamat at talaga ti an aramidak, Papa. Nakaragrag sakto pa'y no agsarsarita kami. Kuna na pa'y nga rod nga agbalinak tumat ka no asinger akas kan kwa na. Kan, nalaingak ka no ngagkanta. Ala, iha. Mabit lang, Mapanak pa ijay silet. Inakitaan ni Mamam. Taamangan no kala at tumanen asapulan na.
Adelpa, agriing kan. Malaman. Ang mga numarigatan ka makaturog inton rabi eh. Itay payaan na kariingak, Mikel. Kasla, marigatan ak ngamin abumangon. Ah, Mabalin ka di at tulungan, nak. Itay paya kayat ko ti umisbo. ne. Apay ngay ang marigatan ka bumangon. O sige, tulungan ka. Maunak. Agrigo sa ti. Oh, Adelpa! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas na pauluan. Idolo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.